Nyang taneuk peugah, as-sakit lakir. Sesuatu yang sudah terjatuh, maka pasti ada orang yang menerimanya. Na ureuëng cok, meunyo ka rhot na awak cok. Taböh pluek aqua, nyan geucok lé ureuëng piléh brok-brok. Lé ureuëng piléh brok-brok geuböh lom, meunyo kon brok-brok nyang droe geumita. Ibeudôh awak brok-brok laén, cok lom. Tatem böh item cok. Nyoe keuh meunoe lam donya nyoe. Sehingga lé geutanyoe meunyoe jiôh bak jak beuet, bak jak beuet nyang kubé buet deungon gurée nyang meusilsilah, nyang meuho arah, tarekat nyang na bak gobnyan tatupat teumanyong, toh gurée nyan droeneuh ata nyan. Nyan ka neupeugah lagée nyoe kamoe hantom deungoe. Pat kitab. Na kitab hana tông baca, toh gurée droeneuh, kadang salah droeneuh deungoe. Kamoe teuka hana tông baca. Beugeuteupat peugah, nyang bék gak peugah, lumpo malam baroe, nyan tatông deungoe. Ha, taba lawét nyoe lahé aulia teungoh-teungoh cot uroe, sigoe-goe seupôt buleuen teubiet lé aulia tujoh droe. Hanseb caregen raja iya. Nyan ka piasan droe uroe nyoe. Berarti maken treb donya nyoe maken seupôt, maken treb donya nyoe maken hana moh saoh. Pakri keuh aneuëk geutanyoe keu ukeue nyoe? Nabi neukheun, "Allimu auladakum." Wasiat Rasulullah, aneuëk tanyoe geuyue peurunoe agama. Tanyoe aneuëk ma, aneuëk yah. Ma ngon yah hana geupeurunoe tanyoe. Meunyo sayang keu ma, sayang keu yah, berarti meuninggai mak tanyoe na peurintah nyang geukeubah nyang gohlom geupeubuet. Gobnyan geuwoe dalam kubu, hanseb syarat woe. Kareuna syarat woe lam kubu beulagée neupeugah lé Allah. Kiban syarat neupeugah lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali beu-Islam. Singkat tapeugah, kiban maté dalam Islam, nyang geukheun maté dalam Islam, kita pulang tak membawa dosa. Mubé dhui peue hana dosa bak badan, nyan nyang geukheun woe dalam Islam. Kareuna peurintah Allah, kawoe bak lôn lagée kajak. Geukheun bak mak teuh walaupun hana lheueh geudeungoe, geukheun bak ayah, nyan aneuëk kah, tapi hamba lôn. Kujok bak kah hana dosa. Watée woe bak lôn, bék kakirém dosa. Bék kuto aneuëk kah beuh, lôn peulahé dalam keuadaan suci daripada dosa. Ikah manusia ka kajak, kon suci kah? Suci. Kawoe bak lôn, bék kapuwoe dosa. Meunyoe kapuwoe dosa, kaingat beusép. Droe keuh kapuwoe durhaka lôn. Nyoe nyang payah tatanyong lé geutanyoe pribadi-pribadi. Teukeudi meunyoe maté geutanyoe tawoe bak Allah, dosa cit na, ék geupeuamphon lé Allah. Meunyoe hana amphon dosa, nyan mak-mak geutanyoe, yah tanyoe lam kubu, wajéb geutanggong jaweueb. Hana taseumbahyang geutanyoe lam donya nyoe, yah teukeunong nyang ka meuninggai. Pakon? Tuleueng yah teuh nyang pat bak tuleueng geutanyoe. Ié nyang na lam badan yah, meuminah dalam rahim ma, trok lam rahim geutuka lé Allah, dari ié nyan geupeugöt keu tuleueng. Darah ma nyang na bak tuboh tanyoe, geuubah lé Allah jeuet keu asoe, jeuet keu darah, jeuet keu gapah. Tuleueng dari yah, asoe ngon darah dari ma. Nyang bulée-bulée nyang na bak badan nyan ata nyang dari proses ata fungsi pukheun, melalui perubahan kudrah iradah Allah Taala, geuubah lé Allah Taala jeuet keu geutanyoe uroe nyoe. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe hana taibadat, tanyoe hana béreh, tanyoe hana tapeubuet buet nyang geuyue lé Allah, mak ngon yah keuneuk. Pakon? Mak ka maté, darah geumaté donya. Yah ka maté, tuleueng yah mantong i donya. Kiban cara aman yah teuh lam kubu, seudangkan tuboh gobnyan mantong inoe lam donya. Maka solusi jih uroe nyoe taubat syedara meutuah. Cara taubat nyang beutôi ngon tajak beuet. Leubeh-leubeh geutanyoe teuntang ileumèe tauhid. Nyoe bunoe na lôn deungoe, na tanya jawab. Ilôn lôn teurimong peurtanyaan, meunyoe teukeudi neutem tuléh. Neutuléh bak keureutah, bèk baca igoe, kubaca keudroe. Kuduek keunoe, meunyoe seunang kubaca, kubaca, hana seunang kucok kubuoe. Teuh kujak ukeue, kujaweueb treuk. Nyoe lagèe nyan. Meunyoe teukeudi neuteumanyong, tuléh bak keureutah, panitia beuna keureutah. Meunyoe teukeudi neujok mic bak kamoe, biar kamoe teumanyong langsong, hanjeuet. Pakon? Nak tanyong kaya-kaya, teubai kaya dua. Jadi, pih teutek. Ha? Kon hana lôn teurimong. Nyoe lakèe meu'ah lé. Na peurtanyaan, kana peungalaman-peungalaman. Na peurtanyaan ureueng nyang teumanyong langsong geupoh sampéng. Lagèe keuneuk kheun keu keuchik, hana geuteupat kheun geukheun ri na. Geutanyong na sidroe peumimpin meunoe-meunoe, meunoe-meunoe akai ho tamé abia. Trump bang. Mang. Kan karoh meuyue Trump keuchik. Lheueh beuet treuk nyang keuchik aneuk marcha lé ngon droe. Ha. Jadi, nyan ka beu, bèk lé roh lôn. Ha, kon hanjeuet teumanyong, jeuet, meunyoe bak keureutah nyan. Kadang-kadang meunyoe teumanyong sidroe nyan, bahasa hana gét nyoe, tapi meunyoe ka neutuléh, nyan kutong hubah ilong bahasa nyan. Ha, sabab meunyoe teukeudi tapeugah haba tanyoe teupèh gob kan, nyan nilai Islam geutanyoe iseng. Dalam ileumèe tasawuf, Nabi geuajari geutanyoe, kiban nyang geukheun ureueng Islam nyang beutôi. Ureueng nyang ka meuhi beutôi dalam Islam dan ka brat beutôi. Intan teuh brat beutôi? Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li. Ureueng Islam nyang beutôi han geupeusakét até gob, ureueng Islam nyang beutôi watèe geupeubuet han susah gob. Meunyoe tanyoe tapeubuet-buet, tapeugah haba, tapeubuet-buet, susah ureueng laén gara-gara buet geutanyoe, sakét até gob gara-gara tutoe tanyoe, weueh gob ngon gara-gara marit geutanyoe, nyan Islam geutanyoe dipertanyakan. Berarti até teuh gohlom bèrèh, nafsu gohlom timang. Nyang kaya Nabi geupeugah peue? Prang nafsu nyan, beutalo jih. Meunyoe hana nafsu nyoe ék dipeupakè ureueng man saboh gampông. Man saboh keucamatan ék dipeupakè. Karena hakikat nafsu diajak ureueng beutampakè. Watèe ka tampakè, reuloh amai. Allah Taala hana galak geukaru-karu. Nyang galak Allah Taala bagi, lagèe lam Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Beuseupakat di ateueh satu arah, satu komando. Tanyoe ureueng Islam, satu komando. Soe po komando? Komando Allah nyang geuangkat keu panglima lé Allah, Rasulullah. Tanyoe nyoe prajurit, hanjeuet meubantah. "Wa la tafarraqu," bèk kameudawa. Tameudawa hana arti. Tameudawa nyang cok laba gob. Geutanyoe tameudawa lam gampông. Musoh nyang reuncana itamong, nyan ipreh tanyoe meudawa. Nyang keujak hai karu-karu. Karu ureueng até na droe. Beda peundapat ureueng, até hana saban weuek. Hampah lé tanyoe dua, tanyoe ka beda peundapat dua teuh, geukheun lé ureueng. Pakon beda peundapat dua teuh, pane na hana sadub weuek. Kana lagèe ureueng peugah, "Lôn ka karu, hana sama peundapat lé lôn ngon gobnyan." Nyan kon beda peundapat. Pakon ék beda peundapat? Karena beda peundapatan. Pakon karu keuchik ngon Teungku Imum? Le gaji keuchik. Nyang hék Teungku Imum. Nyan biasa, mainoe hom. Dawa tuha peuet, dawa tuha lapan, dawa dusun, dawa kaur. Nyang cula caloe nyan, nyang ikat pageue lam gampông dusun, nyang cok péng kaur. Di kaur gaji 200. Di dusun kong-kong peuleumô keudroe, ka 500 gaji. Nyan inan masalah. Meunyoe teukeudi tapeugah keu masalah, dan 'oh watèe tanyoe ka tameudawa, tamong gob, soe gob nyan? Nafsu ngon Iblih telepon. Dudoe ipeulahé treuk u luwa. Teujadilah nyang hana galak tanyoe uroe nyoe. Ureueng ka meumangat-mangat ngon péng riba. Nyang ka mudah ju. Uroe nyoe hana susah lé, kana kantô peusipu pinjam péng. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 2, cok 1 juta 2, bayeue 1 juta 3, trok 2 juta, bayeue 2 juta siteungoh. Bayeue hana payah le-le, siuroe 20 ribèe mantong. Patah pipa, teungoh takumoh, teungoh tamuboh. Péng laén tan, ka keujak keunan ju ilèe. Hana payah bayeue singoh aju, jeuet bayeue bacut-bacut. Mangat tajak keunan, tajak keudeh. Ho jak keudeh, jak bak beutôi. Nyan tagob. Watèe ka ijok watèe jih, meumasalah teuh nyang sabe keudroe-droe. Pakon han geubi cok péng riba, jeuet keu dawa. Ngat bèk roh meucok, beuna Baitul Mal gampông. Leubeh-leubeh nyoe tanyoe nyoe na peukeurjaan droe teuh maséng-maséng. Alhamdulillah, le rahmat Allah, tapi hana trok target. Hana trok target lagèe target geutanyoe, han trok hon teuh. Han trok cita-cita teuh. Tamita seunang, tareumpok susah. Pakon geubri susah lé Allah? Karena tapeususah agama. Pakon lagée nyan geupeuna lé Allah? Karena tabalek lé geutanyoe nyang geukeubah lé Allah Taala dalam até. Allah Taala geukeubah iman ngon Islam dalam até tanyoe. Iman keuyakinan, Islam peurbuatan. Han sah peurbuatan meunyoe hana sisuai deungon keuyakinan. Dan hana geukira tanyoe na keuyakinan meunyoe geutanyoe hana talakukan satu peurbuatan. Nyang ka sabe-sabe lagée nyan, hana pat ubah. Tanyoe geuyue paksa droe, paksakan dirimu untuk mengenal Islam. Paksakan dirimu untuk roh dalam seumayang. Leubeh baik memaksakan diri untuk sembahyang, leubeh gét tapaksa droe keu tamong nuraka daripada, leubeh gét tapaksa droe untuk tamong syeuruga daripada tatamong nuraka seucara sukarela. Hai meunoe. Nyoe seumayang hai. Tanyoe seumayang beupaih watée hai. Jak seumayang malima watée hai. Tapi nyang geuyue paksa droe, pakon? Ngat trok dalam syeuruga. Adak hai ka peubuet. Pakon? Ngat jeuet keu buet ka. Ka seumayang adak beu-o keuh. Adak beu-o pih seumayang. Pakon meunan? Leubeh gét ka paksa droe keu rhot dalam syeuruga daripada tamong nuraka seucara sukarela. Jadi untuk tamong syeuruga, untuk tamong nuraka, engkau hana payah usaha. Hana pantang tamong nuraka nyan. Leubeh-leubeh untuk tamong nuraka silawan pantang, lawan pantang di mangat. Dia ureuëng buka puasa teungoh cawroe kan? Nyang kobra mangat. Walaupun buka puasa ngon boh bi putéh, mangat cit. Sabab lawan pantang, bak tageutham simangat jih. Kana na ngieng bak lampu mirah, ira puruk peugah ata tathot. Nyang bak lampu mirah, ditajak bak jalan, bak jalan rayeuk, nyang bak jalan lam kota, na lampu ijo, lampu mirah, lampu kuning, lampu ijo. Jalan terus, tunggu dulu, karena jangan terobos lampu merah. Gob teungoh ijak, keumupok gob, bayeue raya-raya that. Salah-salah teuh meuninggai. Beda teungku ngon belok kiri. Untuk jalan terus, dong ilée. Untuk belok kiri, jalan terus. Nyang meunan tuléh. Plak hu lampu mirah. Ho tajak lom ka hu lampu mirah. Meutuléh di, belok kiri, jalan terus. Peue muphom, tamong nuraka hana payah dong, jak-jak. I donya kon mangat mu. Meunyoe tamong nuraka sit tan peuraturan. Wie, maken wie, maken bagah trok. Nyan meunan lam donya nyoe. Jadi, ihdinas siratal mustaqim, payah patéh aturan. Maka lé ureuëng nyang susah-susah, tanyoe nyang susah, karena tapeususah agama Allah. Susah agama Allah Taala geupeususah tanyoe, tapeugadôh agama geupeugadôh tanyoe. Na donya ateueh agama, gadôh agama gadôh donya ku. Artinya nyang geumeujanji lé Allah Taala melalui syariat Allah, melalui ketentuan Allah, geutanyoe hilangkan dengan kita menghilangkan akidah-akidah ataupun tahilangkan kaedah-kaedah agama. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Man a'rada an dzikri, ureuëng nyang plueng daripada Al-Quran, ureuëng plueng daripada Allah, udeb gata susah aloh alah lam donya. Geupeususah lé Allah. Ha, dah hojang. Nyang gara-gara salah droe teuh. Maken jiôh taplueng, maken brat susah. Maken brat taplueng aju-aju han tawoe-woe, nyan sama dengan keu lheueh buet lé geutanyoe. Na nyang teutreh. Na manusia hana meupat dong lé. Karena salah buet, karena salah peulaku. Maka oleh karena nyan, bu, taseumbahyang. Leubeh-leubeh tanyoe nyoe buleuen Isra Mi'raj. Tamulai ju keudeh, takada. Sabab ureuëng hana seumayang nyan hana geuakui lé Nabi teungoh geubri syafaat. Nabi ka lheueh geukheun, peue neupeugah lé Nabi, "Hana lôn tanggong jaweueb ureuëng hana seumayang. Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Nyang hana ibadat, nyang hana tem seumayang lam donya nyoe, uroe kiamat lôn hana kutanggong jaweueb. Syafaat Nabi hana jadeh geubri keu ureuëng hana seumayang. Nyan droe geupeugah Nabi. Pakon? Beungéh Allah meunyoe geubri lé Nabi, beungéh Allah. Nabi adak sayang that geutanyoe, han geutem beungéh Allah. Lagée nyan teungku tanyoe geuyue mudeb. Meunyoe Allah Taala beungéh, adak beusayang that keu syara, han jeuet bantu. Teukeudi bak tabantu jih gara-gara sayang, tapi meutamah desya, meunyoe bahasa lam gampông hana mo. Pakon ka bantu hana mo. Nyan meunyoe teukeudi ka pike-pike ka hana mo, ku meh mo tanyong agama. Han jeuet. Han jeuet barang-barang gaho, beulagée na droe ya ju. Pakon Allah Taala han geubi-bi keu ureuëng hana seumayang? Karena sembahyang ureuëng hana seumayang cit hana geutok, hana geutem cok agama. Han geutem tueng agama. Ah watée hana tatem teurimong agama, han tatem teurimong pondasi dasar, han tatem teurimong tiang dasar, yaitu seumbahyang, nyan buet nyang tanyoe peubuet lam donya nyoe teungku hana jeuet keu buet. Le ureuëng teumanyong ngon keujadian-keujadian lagée nyoe. Pakon lé Aceh gasien that? Pakon Aceh tuléh bak beurita, leubeh that gasien keu Sumatra? Hana gasien teungku ureuëng Aceh. Teuma ureuëng Aceh nyoe sulet. Sulet keu pangkai kan jai. Keulaba, takana ka lheueh geupeugah lé ureuëng tuha. Na keuh jih bèk sulet-sulet. Lam gampông ureuëng gasien 70 boh KK. Tiep pondok keucamatan 150. Nyan keusimpulan rapat meulasah, meunyoe tuléh, tuléh mandum, nyang hana bèk meusidroe. Meunyoe teukeudi hana tuléh nan lôn ka keuh, até mulod nyoe ka neuri keudroe. Mani ureuëng tuha pih hai geumeudawa geutuléh. Cok data keumiskinan nyan kirém u Jakarta, Jakarta ikirém lom keunoe daerah. I daerah, até itanyong lé awak wartawan, kiban ka angka keumiskinan di Aceh, nyoe pat ikirém lé Jakarta. Lumbôi sang. Lumbôi sa tuléh. Pane na gasien ureuëng Aceh. Hai buah na gasien nyang jalan ka brôk. Kan brôk, ka tareuloh. Ureuëng nyang dipeugah kan göt. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe lé geutanyoe, keusimpulan Allah Taala jok han tatueng. Tameutauhid ngon Allah. Tameutuhan deungon Allah, tarimong peurintah bak laén, pane cocok. Bak babah la ilaha illallah, watée tapeubuet sabe-sabe uroe malam masalah. Han direh. Lheueh tameuratéb takheun. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Nyan lheueh tameuratéb nyan takheun dan biyeu kheun nyan. Peue arti? Kalimatun haqqin 'alaiha nahya. Ya Allah, udeb lôn ateueh kalimat tauhid. Peue arti? Ya Allah, lôn hana kumudeb lam donya nyoe keucuali lôn ikuti lagée nyang neupeugah lé Droeneuh, kareuna Tuhan lôn Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, lôn kumudeb lagée kheun la ilaha illallah. La ilaha illallah, hana laén Tuhan keucuali Allah. Bék peugét-peugét masalah. Hana Tuhan keucuali Allah. Bék tateurimong peurintah bak ureuëng laén, bék tateurimong peurintah bak makhluk. Keucuali peurintah nyang jijok lé makhluk nyan seusuai deungon peurintah Allah. Meunyoe teukeudi teupaksa ipeurintah lé makhluk meumasalah deungon Allah, ipaksa teukeudi meunyoe hana tapatéh ipoh maté tanyoe dan ék ipoh, nyan geukheun teupaksa. Teukeudi tapeubuet hana masalah, nyan dalam fikah na bab ikrah. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Ya Allah, lôn maté, ya Allah. Lôn maté di ateueh kalimat tauhid. Ék maté teuma ateueh kalimat tauhid. Nyan ék tajaweueb. Bék lé kujaweueb keudroe, keudroe kutan. Na soe jamin. Tapi jaminan nyan na bak até droe. Meunyoe ureuëng gét, até geujaweueb. Soe ureuëng gét? May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin. Ureuëng gét ureuëng tem jak beuet. Nyoe tacok keusimpulan ka teulat. Lheueh tajak beuet, ka roh tanyoe, ka tajak beuet, ka roh tanyoe lam kawan ureuëng gét. Na jadeh gét keudeh? Nyang tatanyong lom. Ék jadeh gét teuka tajak beuet? Ngon tajak beuet ka gét. Mai sigam jih jak beuet hana gogai. Nyang ka sering nyang ka, nyang mudah-mudahan kah mereka beuet dibuka kitab-kitab dan jeuet keu beuet. Malée tuku-tuku gara-gara kah. Ha, jeuet. Ka geukheun lé ureuëng lagée nyan. Bék tajak lé, berarti tanyoe gohlom jeuet. Tajak beuet ka, lam keulompok gét ka roh. Man ék bit gét. Nyan lagée awak main bola nggu. Thok bajée mandum, nyang main. Nyang jeuet lah. Meunyoe teukeudi lé peutamong keunan bagian peumasok bola lagoe droe buah. Ha. Oh, na sit payah main. Sabab lapangan nek jih. Meunyoe han tapeumain jih, catok lapangan pula bak bi, boh main kah siat. Nyan na sit. Tapi nyang main nyang jeuet-jeuet. Nyang ka meuhi-meuhi jeuet nyan pat tatanda. Nan teuh tanda. Nyoe teukeudi meunyoe hana tateuoh, tapeugah. Meunyoe ka tapeugah, neuci peurasa. Nabi neukheun. Nyang peurtama geukheun Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Ureuëng gét geupuruh lé Allah Taala lam kawan ureuëng jak beuet. Yufaqqih fiddin. Nyan meunyoe ka rhot tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet, ka na harapan gét. Ka tajak beuet. Ka padum goe, padum goe pertemuan, dah tajak sabe. Na meurijeuet teuka peue gohlom. Nyan, tatanyong. Bèk tatanyong bak gob. Meunurot ngieng droen, ku kira ka jeuet. Itu ku nyang ka na meudroe dan jeuet. Beda ku meukleh-meukleh jih buet ngon malém. Lagèe meukleh-meukleh ileumèe ngon kriet. Meunyoe beuet, tapi dia kheun kitab, barang kapeue jeuet. Até tahu jeuet lé, berapa lagèe. Nyan le meunan. Malém ngon kriet, meugleh-meugleh. Lagèe malém palaén, bak poh kriet gohlom malém. Nyang geupeugah lam Quran, "Wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad." Ka keubah bak kah habéh, ka keubah bak lôn tinggai, geupeugah lé Allah. Tapi tanyoe hana tapeucaya. Seudeukah teutap bak 2000. Meunyo na ôn 100 lagèe, na ôn 100, ôn 50, ôn 20, ôn 5000, ôn 2000. Nyan taseutôt ilèe ôn 1000. Sayang keu péng. Hék that bak mita. Jak beuet di malam, kriet lagèe awai. Na meuhi jeuet teuka? Lam Quran geupeugah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Infak geupeugah lé Allah. Até geukheun infak kan keu gob. Keu droe teukadang infak cit. Bèk tapeumada ngon jakrong tuha seumayang. Ladôm ureueng ka neubloe jakrong barô sikrek, keutat kriet gob droeneuh. Nyang geuyue seumayang kon ngon jakrong barô, beututôp aurat, bèk bangai kah. Gob-gob bangai ku. Padahai gobnyan liet keu droe geuh ka trok. Bèk ilèe tapeugah geubi keu gob keudroe geuh hai. Nyoe kupeugah lagèe nyan kareuna singoh beungoh meuriwang lom nyoe. Ha, cok uroe singoh insya Allah nyang hana langan teupeu kamoe meuriwang lom keunoe. Peubuet na beurita daerah tanyoe nyoe na rumoh aneuk yatim nyang gohlom, na aneuk yatim nyang gohlom na rumoh. Nyang ayah jih uroe nyan tutong rumoh. Lôn pih hana lôn turi, hana lôn jak, hana teumpat lôn jak uroe nyan. Nyang korban uroe nyan na laporan keudéh u Jeunieb, sehingga kamoe nyoe geupeurintah lé ayah untuk treun. Ciek nyan. Pat lokasi rumoh nyan tapeugöt. Pat péng bak ureueng droen. Kôb jai ureueng tu. Mandum na meunyeuk sapo-sapo. Masalah iteubiet até takueh iteubiet ié nyan ho bilai. Pokok jih nyang takueh mon minyeuk iteubiet ié berarti gohlom trok bak minyeuk. Kueh lom ku. Ha, takueh jileh, tausaha. Meunyoe dub noe ramé tanyoe, rumoh nyan paléng-paléng tapeugöt, meunyoe tapeugöt permanen 60 juta ataupun 62 juta. Ladôm 58 juta, bahkan beda-beda menurut tempat tabeulanja. Meunyoe 58 juta ataupun 60 juta, mon pribadi-pribadi tanyoe inoe, Meureudoh ngku, saboh mon sijuta. Meunyoe hana, beugadôh minyeuk. Nyang kutem doa droe. Nyang kuwoe dayah kupakat beuet Yasin awak nyoe. Nyang kriet-kriet beugadôh. Bubèk iteubiet lé. Neuci peukriet droe dan sép mai meunoe. Kupeue kaya meunyoe ureueng kriet lé. Cuma donya-donya meubuat jam. Nyoe singoh tatreun keunan, inan tameutreun-treun péng. Ilôn pih umat Nabi Muhammad cit lôn peugah droe lôn. Lôn meudoa beugeutông lôn keu umat Nabi Muhammad. Lôn, lôn peugah uroe malam bèk roh lôn keu peungkhianat. Ya Allah, lôn han kukhianat agama Droen. Ya Rasulullah, lôn han lôn khianat agama peujuangan Droen. Ya hai malaikat, neutuléh lôn bèk jeuet keu peungkhianat. Neubantu lôn, ya Allah, bèk lôn khianati amanah Droen. Singoh cot uroe, ka teuntèe, ka bèrèh, ka takheun, singoh tameutreun-treun péng. Ilôn ubena mampu, lôn jok. Meunyoe rumoh 60 juta, 60 droe sagai peureulèe ureueng, meunyoe tajok sijuta sapo. Meunyoe 1000 sapo, 6000 droe peureulèe ureueng, ka habéh ureueng boh. Kiban sapo? Neubi ureueng. Tapi meunyoe lagèe nyang na lakoe, payah lagèe di meulakoe lé. Pakon payah lagèe di meulakoe, ata lakoe. Engkau meunyoe talakèe biya teuka han geubi, berarti lakoe droeneuh Iblih. Bèk neuyue cre droeneuh, walaupun droeneuh lagèe nyoe ngon Iblih. Sabab hana hak lakèe cre droe lakoe, beu Iblih that, ka keuh kiban tapeugah man. Salah Iblih tanyoe ureueng. Takira ureueng dudok deh, beu ka salah. Di ureueng nyang intat, di ka lumpah intat. Ha? Bèk lé that rét bangunan keudeh. Pakon meunan takheun ya? Gata that goe, kon lôn gata, lam Quran meunan meutuléh. "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Syaitan itu memerintahkan kamu untuk berbuat bakhil. Inna syaitana, kiban nyang geukheun ngon Iblih, ipeurintah manusia beukriet ngon agama. Bék bantu di ateueh peurintah Allah. Kiban nyang geukheun bantu agama, kon bantu peugöt meunasah tok, kon peugöt meuseujid tok, kon peugöt dayah tok. Nyang geuyue bantu dalam agama, nyan bantu mandum. Soe nyang geuyue bantu? Oh, jak beuet ngon abéh taturi. Ha, ka meunan. Jak beuet ngon abéh taturi. Bacut-bacut tabeuet, tabeuet, tabeuet. Sampai taturi. Ya'idukumul faqra wal fahsya. Iblih, inna syaitan, sesungguhnya syaitan memerintahkan manusia untuk berbuat bakhil, untuk kriet, dan untuk berbuat salah. Nyang keu nyan Iblih. Nyang keu nyan syaitan. Idroe na abu aneuk miet, idroe na yah aneuk meuseudeukah. Neucok jih siutan neujok. Bék hi Iblih. Iblih alé peurumoh, nyan peurumoh ni Iblih. Meunyo bit neujok keu aku bak ma ku. Hana kupuôh kulét lakoe. Neupike mangat that mita péng. Bèrèh peurumoh, bèrèh lakoe, han bèrèh aneuk. Trép bak tapeupah-peupah. Tapi meunyo ka tajak beuet bacut-bacut sapoe, insya Allah Taala göt. Woe bak bunoe. Peue woe bak bunoe? Nabi neukheun, tanyoe ka tajak beuet, ka rôh lam kawan ureueng göt. Watèe ka meuhi deuh-deuh göt, nyan pat tateupeue. Nabi neukheun. Lagèe that lom. "Idza aradallahu bi 'abdin khairan." Bunoe idéh man geukheun. Nyoe bèk lôn hana reuncana kupeuteupat nyoe inoe. Hana reuncana kupeuteupat man ngon abdon. Nyan teuk tatanyong lom, tabeuet lom. Kamoe tapeugah nyan trép lom. "May yuridillah." Seucara umum, tanda ureueng göt jak beuet. Watèe ka geujak beuet, ka lagèe tapeugah bunoe lagèe awak main bola. Keu latihan jeuet beurangkasoe, watèe ka jadah main, nyan jeuet beurangkasoe lé. Ha. Kheun Nabi, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan," kalau Allah memilih seorang hamba dengan kebajikan, kalau Allah pilih seorang hamba termasuk dalam orang-orang yang baik, nyang toh tanda ureueng nyang ka geupiléh lé Allah Taala bak göt, jak beuet bunoe nyan. Ka tajak beuet. Ka jadeh göt ngon tajak beuet. Nyan geujaweueb Nabi, "Fa basaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah sudah benar-benar memilih seorang hamba, nyan ka geupeukhusui lé Allah, ka geupiléh hamba nyan dalam göt, maka Allah akan memperlihatkan pada hamba itu tentang jahat nafsunya. Muphom? Kamoe nyang na muphom kusurah lom. Na muphom? Hana. Na tajak beuet, di antara geupeugah bak beuet, hanjeuet kheun-kheun keu lakoe, hanjeuet blie-blie lakoe. Sabab pakon meunan, pakon keu lakoe aju ma biya, nyang jaweueb hana tamé ilikot. Berarti hana muphom. Ha, ngat peugah muphom keudeh ju lé. Até tajak beuet meunan geupeugah, itanyoe lheueh tabeuet teutap lagèe droe teuh. Ikheun lé lakoe, "Bèk neudeuet-deuet lôn, bèk neujak blie-blie lôn, geuh hana nak beuet goe, nak beuet droe lôn." Nyan sama dengan gohlom jeuet. Lé ureueng inong nyoe gohlom geuakui gobnyan nyan lakoe geuh, geuhoreumat lé Allah. Meunan cit lé lakoe ka geujak beuet. Droe geutok jak beuet, peurumoh han item jak, hana jak, hana masalah bagi nyan. Padahai nyan tanggong jaweueb geuh. Aneuk geuh hana jak beuet, hana peue-peue. Gobnyan nyang geuteumiké sagai untuk kebutuhan hari-hari. Untuk kebutuhan akhirat, nyan hana geuteumiké lé yah, nyan yah nyan salah. Fa basaruhu ala uyubi qalbi, ala uyubin nafsi. Maka Allah Ta'ala, kalau benar memilih kamu orang baik, Allah akan menampakkan dalam hatimu, akan meyakinkan dirimu itu terhadap kejahatan yang ada dalam hatimu. Dengki keu gob hanjeuet, iri, dendam, saling bermusuhan, jak buka aib ureueng laén, mandum ureueng na salah, mandum ureueng na dosa. Di saat syaitan menguasai dia, jangan kau benci kepada orang berbuat salah, tapi bencilah kepada kesalahan. Bèk tazalimi ureueng nyang ka lheueh peubuet salah, bèk tajak peumalèe lé geutanyoe ureueng ka peubuet dosa. Tugaih geutanyoe peue? Ramé-ramé dampingi dia untuk kembali dalam kebaikan. Pakon ureueng nyan rhot dalam buet brôk? Karena han ék geulawan nafsu, han ék geumeulhö deungon syaitan, han ék geulawan syaitan, han ék geulawan nafsu, rhot gobnyan dalam keujahatan. Tugaih geutanyoe nyang hana rhot, musyawarah ramé-ramé, jak cok gobnyan peubeutôi lom. Kon jak use lam gampông ku. Meunyo tause ureuëng soe-soe nyang peubuet desya, nyan payah use mandum. Sabab mandum na desya. Awak meucewek tok tause, awak hana seumayang pakon hana tause. Nyan meunyo pai bi tause awak hana seumayang nyan. Hana guna peugah dah. Kok roh muse itu apa? Ganti ureuëng tuha gampông. Kok roh muse meulintiang ku imum. Kan meulintiang ku imum kadang-kadang na batai keu bacut. Kan nyan tugaih nyoe. Tugaih geutanyoe geuyue bina. Dalam Quran Allah Taala geupeugah, "Tubu ilallah." Taubat. Allah Taala geuyue taubat. Kiban tanyoe, kiban tanyoe teuh beungéh. Allah Taala neukheun, "Fastaghfirullah. Innallaha tawwabur rahim. Tubu ilallah fastaghfirullah." Geuulang-ulang lé Allah Taala lam Quran ayat nyan. Maka tugaih tanyoe teungku ramé-ramé nyoe, nyoe tanyoe tameupeuingat-peuingat. Dalam Islam, dalam tanyoe ureuëng Islam, ureuëng meuiman, hanjeuet iri, hanjeuet dengki, hanjeuet dendam. Hanjeuet buet desya. Hanjeuet beungéh-beungéh keu ureuëng chik. Hanjeuet puwoe-puwoe ureuëng chik. Dan bék takira tanyoe göt tanyoe. Hayeue droe teuh. Nyoe teumasok lagée tapeugah bunoe, tanyoe ka mudah raseuki keudang. Nyan bak tapeulaku-peulaku nyan ka mudah raseuki geubri lé Allah. Nyan neupike lé droe peue carông droe neumita, mita mata minyeuk? Kon. Carông droe neupula tanoh, carông droe mita tanoh sehingga göt-göt boh sawét. Carông droe bak neumeukat sehingga le laba? Kon ngu. Sagai-sagai kon. Meunyoe ka geutanyoe, kalau kamu mendapatkan satu kebaikan dalam dunia, kalau kamu berhasil pada satu pekerjaan, maka katakanlah alhamdulillah, berterima kasihlah kepada Allah. Dan selanjutnya, ketahui olehmu yang patut engkau berterima kasih kepada ayah dan bundamu. Kenapa? Kalau kamu berhasil dalam satu pekerjaan, berarti Allah telah menerima satu lagi doa daripada ma ngon yah tanyoe. Kon carông tanyoe, Allah ka geuteurimong doa ma tanyoe. Watée manyak tabeureuji geumeudoa lé ma teuh. La ilaha illallah kalimat thayyibah bukai tamanti. La ilaha illallah meutuwah bijéh mata ma. La ilaha illallah meutuwah boh jantong até ma. Beuseuhat tuboh. Beumangat asoe. Beudijaga droe, beudijaga droe, peurintah Rabbana. Geutanyoe roh dalam taseumayang uroe nyoe. Hana roh tapeubuet salah, hana roh ureuëng peubuet lam salah, hana roh dalam desya rayeuk. Maka ketahuilah, Allah sudah menerima satu lagi doa ibundamu. Na ureuëng teumanyong, "Ilôn meuninggai mak lôn teungoh bayi lôn. Adakah nyang lôn teurimong-teurimong uroe nyoe nyoe doa mak lôn?" Nyoe. Pakon nyoe? Ma tanyoe geumeudoa keu geutanyoe sigohlom lahé tanyoe, "Ya Allah, neubi keuturonan keu lôn sidroe." Ka geujok, mulai dalam kandongan, geumeudoa, "Ya Allah, beuseuhat aneuëk dalam kandongan nyoe. Beumeutuwah jih, ya Allah. Beuseulamat jih jak u donya. Beuék di ibadat, ya Allah Taala. Beumudah rezeki, beuék dibantu agama. Beutrok ijak u tanoh suci, beutamong syeuruga." Nyan doa ma tabeureuji. Tanyoe meudoa gohlom teuh, gohlom teuh geutueng lé Allah. Maka bék sagai-sagai geutanyoe uroe nyoe takhianati ureuëng chik. Nyoe keuh nyoe bala nyang na uroe nyoe. Allah Taala neukheun, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Andai kata manusia nyang na dalam dunia nyoe, andai kata manusia nyang na dalam dunia mandum beriman, mandum takwa lagée haba bunoe, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Peue nyang na i langét geupeutreun keunoe miyueb, peue nyang na lam tanoh geubri keu raseuki geutanyoe lé Allah. Mah na geujok goe ka hék tamita, walakin kadzabu bi ayatina. Geutanyoe carông droe mandum. Gadoh ikot-ikot rumoh gob. Ipeubuet that. Rumoh Allah Taala wa anfiqu. Meunyoe peureulée keu beureukat, beuna tainfak, beuna taibadat. Bék geutanyoe roh dalam peubuet desya, óh lheueh nyan beuyakin tameuiman keupada Allah. Meuiman Allah Taala keu biet-biet tameuiman, bék siteungoh-siteungoh, bék pura-pura. Dan wajéb taakui Allah Taala itu tidak pernah memberi sesuatu yang hana layak kepada geutanyoe. Allah Taala keu ureuëng meuiman pasti geubri nyang göt, nyang hana göt han geujok. Man brat that cobaan tapeugah, pakon takeumeunang karena hana göt meunurot geutanyoe. Hana göt bak geutanyoe tapi göt bak Allah. Meunyoe hana göt bak Allah Taala han geubri keu ureuëng meuiman. Karena nyang geujok keu ureuëng meuiman nyan pilihan. Oh, ilôn hai kusaba meunyoe lagée nyoe cobaan. Kon Allah salah, tapi iman gata nyang kureueng, nafsu gata brat that masalah. Ipeugah lé nafsu meudeh sehingga talo iman, karena dalam até tanyoe ka laén peurasaan. Meunan. Óh lheueh nyan lom, tanyoe geuyue kheun. Ha, wa 'alaiha namut, wa biha nub'atsu. Ngon kalimat nyoe, ya Allah, singoh lôn teubiet daripada kuburan. Ék roh tanyoe syedara meutuwah, roh ngon han bak droe teuh. Dan tangieng geutanyoe uroe nyoe ka taturi droe taéb. Soe le desya lawét nyoe ngon pahala, le desya taakui, na tatem taubat, tatobat. Nyan berarti ka meuhikot nyan. Nyan kana nur Islam dalam até geutanyoe, lagée geupeugah lé Allah, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin min rabbih." Ka. Óh lheueh nyan tanyoe taduek lam donya nyoe, nyoe tanyoe nyoe ureuëng meutauhid, ahli sunnah wal jamaah. Dudoe kon takheun, "Ilahi anta maqsudi." Nyan bék salah-salah lé. Artinya tacipak sa droe buruh meunan. "Ilahi anta maqsudi." Ya Allah, droeneuh tujuan lôn. Peue buet tanyoe tajak lam donya nyoe? Tujuan tanyoe Allah. Peue atra nyang taharab bak Allah? Ridha, keuampunan, keumaafan, dan gaséh sayang Allah. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, droen tujuan lôn. Wa ridhaka matlubi, lôn duek lam donya nyoe, ya Allah, lôn saba dak sakét makét. Adak lôn deuk-deuk droe, ya Allah, adak utang lôn rata sagoe. Tapi, ya Allah, lôn hana kujak saho, teutap kupujoe Droeneuh. Lôn teutap lôn saba, ya Allah, di ateueh nyang neubri lé Droeneuh. Pakon ka saba? Kareuna ureuëng kheun, meunyoe dub nan gasien nyan pangkai ka abéh. Pakon hana ka keureuja lé, ka abéh pangkai. Man meunyoe abéh pangkai, pakon han ka cok ipat? Nyang kali peugah pengumuman ijak cok pi ipeugah meudua laba. Tapi tanyoe watée tabeuet ipeugah nyan riba. Watée tabeuet tanyoe geupeugah nyan riba. Tapeugah lé geutanyoe, ilôn gét maté deuk, gét gasien papa daripada kulawan Allah Taala. Aku tinggal di sini, ya Allah. Lôn duek lam donya nyoe. Udeb lôn lagée nyoe, ya Allah. Phét sakét lôn rasa uroe malam. Hana masalah, ya Allah. Leubeh bak nyoe pih kuteurimong. Nyan meunyo ka tameuratéb lagée nyan asoe ngku. Bék meuratéb-meuratéb tok. Bék hana peue-peue nyoe ka dawa lé sabe keudroe-droe. Ka peugah nyoe, ka peugah jih, peugah lagée nyoe, peugah lagée jih. Salah droe teuh hana taakui. Wa ridhaka matlubi, lôn duek lam donya nyoe, ya Allah. Adak lagée nyoe hi ku, kuteurimong, ya Allah, kareuna lôn kupreh ridha Droen. Neubri ridha Droen keu lôn, ya Allah. Meunyoe deuh tadeungoe Allah Taala geukheun meunoe, ka jeuet. Kubi ridha lôn keu kah. Kupeuamphon kah. Kupinah droe kah dari donya, kupeutamong droe kah dalam syeuruga. Seulamat droe kah teungoh taduek-duek siratal mustaqim. Tapi na syarat. Peue atra syarat, ya Allah? Droe keuh mulai phon lahé bak ma kah susah sampai ngon lheueh maté kah aneuk-aneuk kah susah kiban. Syeuruga tamong mandum, tapi kah susah. Meuseu geupeugah lé Allah, meurumpok syeuruga, geutanyoe tapi susah. Untuk cok syeuruga, geujok susah lam donya. Nyang kiban tajaweueb? Peue tapiléh seunang hana tamong syeuruga ataupun tapiléh susah tamong syeuruga? Kiban nyang ubé buet? Tho gét. Na soe jaweueb kah? Hai, eh? Hai, itu ni perasaan deh. Boh, aku Nabi aku nyoe ndre. Nyoe susah kana, aku dom dah jauh pilih kuat dengar, apa dom tamah-tamah lom ndre. Berarti hana siap, geutanyoe hana siap jeuet keu ureueng. Tanyoe nyang mangat jeuet keu ateueng. Ureueng keudroe hom inan. Wa ridhaka matlubi, kuduek lam donya nyoe, ya Allah, ilôn kupreh ridha Droeneuh. Meunyoe neubri ridha Droeneuh keu lôn, ya Allah, ateueh nama neujok ridha, lôn, ya Allah, barangkaban jeuet neubri peurasaan, teutap kuteurimong, ya Allah. Nyang peunteng Droeneuh beuridha. Meunoe geupeugah lé Allah, ka jeuet kuridha, syarat lagée bunoe. Hai lôn nyang kupeugah nyan kon keu droeneuh mantong, keu keudroe lôn. Adak ureueng droeneuh na cit, lam kawan ureueng droeneuh nyang jak keudeh. Watée uroe nyan na musibah cit ilôn piôh. Tapeugah musibah nyang kubri buet rahmat. Sabab pakon geukheun rahmat, mandum payah kheun alhamdulillah. Apapun yang terjadi daripada hamba yang diberikan oleh Allah itu adalah rahmat. Hah? Terkadang-kadang usaha itu mesti dikatakan, di saat engkau mendapatkan sesuatu dalam dunia, rahmat Allah. Terkadang-kadang diperintahkan mengucapkan alhamdulillah. Terkadang-kadang buah daripada usahamu mesti engkau balaskan dengan kesabaran. Iji teungku, até takeurija kon seunang mandum. Lheueh takeurija susah, nyan alhamdulillah sih. Alhamdulillah bagi ban, saba, bék wéh-wéh. Ilôn ureueng nyang geubri musibah lé Allah Taala, meuninggai aneuk miet lôn. Lam lumueng lôn meuninggai, teungoh lôn mat-mat. Hai 2 jeuem hana lôn mat. Geudong lôn teupeue ka meuninggai. Na brat, brat. Kiban na brat tanyoe manusia? Mandum na peurasaan. Taklik berarti mantong na ié mata. Weueh berarti geutanyoe mantong na jiwa. Tapi wa ridhaka matlubi, lôn pih na kukheun. Lôn ridha ilôn keudroe keuh. Tapi aneuk droe kucok pulang, nyang teungoh ka sayang-sayang nyoe kucok pulang jeuet. Adak tapeugah han jeuet, payah jeuet, Nabi pih ka lheueh geupeugah. "Innallaha a'tani summa akhadha minni." Watée ka na alhamdulillah, watée ka geucok pulang juga alhamdulillah. Hari ini Allah Taala memberi dia padaku, dan hari ini Allah Taala mengambilnya kembali. Peue tapeugah teuma Allah Taala geucok droe keuh pulang. Teuma taduek lam donya nyoe, tanyoe bék rugoe duek, meulakée bak Allah. Peue talakée, "A'tini mahabbataka." Neubi keu lôn, ya Allah, bék rugoe lôn preh saba. Ngat lôn rumpok, ya Allah Taala, ridha Droeneuh. "A'tini mahabbataka." Neubi keu lôn mahabbataka. Berikan kepadaku sesuatu yang Engkau cintai, dan aku lebih mencintai dirimu karena benda itu. Neubi keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Dan ilôn pih, lôn kuteurimong ata nyan meutamah galak keu Droeneuh. Wa ma'rifatak. Dan idroe lé neubi ata nyan leubeh neuturi ilôn. Dan ilôn pih, ya Allah, leubeh kuturi Droeneuh. Nyan teungku baru nyoe, geutanyoe taduek lam donya nyoe aman. Ha, a'tini mahabbataka. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh, dan watée ka trok bak lôn beukuturi Droeneuh. Nyoe uroe nyoe talhôh lé geutanyoe. Peukiban cara talhôh, apapun yang ada padamu sekarang, kalau semua yang engkau miliki dapat mendekatkan dirimu kepada Allah, maka pertahankan Allah. Maka pertahankan apa yang engkau dapat sekarang. Karena engkau sedang diridhai oleh Allah. Geutanyoe ngon na aneuk meutamah jeumot taibadat, ngon mudah rezeki meutamah le tameuseudeukah, ngon sehat geutanyoe meutamah teuga taibadat. Ngon lé geutanyoe aman ngon keuadaan droe teuh yakin teuh bak teuabeuet. Ngon lheueh na tanyan jeumot, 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 nyan ka beutôi. Tapi meunyoe lheueh na tanyan bak geutanyoe, gadôh mandum nyang tapeubuet ibadat. Hana jeuet keubuet ngu. Ibadat nyang tanyoe peubuet nyan hana béreh, bahkan gadôh. Hana tapeubuet lé ju. Lheueh na ureueng inong ka tan lé teuabeuet. Meunan cit lé ureueng inong lheueh na lakoe nyang ka hana jak lé majlis taklim. Padahai leubeh wajéb gohlom glah. Lheueh na hareuta geutanyoe ka kriet. Lheueh na aneuk geutanyoe ka beuh. Nyan teungku sama dengan nyan cobaan. Payah lakée bantu bak Allah. Bék tapeugadôh, bék tajak beuh. Hana peureulée, karena nyan ka geujok. Nyan keuh nyan teumpat beujihad geutanyoe. Nyan keuh inan teumpat usaha geutanyoe. Maka ketahuilah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, itulah kekuatan yang sebenarnya. Bék tinggai-tinggai seumayang syedara meutuah. Ureueng tinggai seumayang hana tanggong jaweueb Nabi Muhammad uroe kiamat. Pakon geuyue seumayang lé Allah? Ngon tasyukur keupada Allah. Paleng kureueng siuroe simalam limong boh watée tanyoe beurôh dalam kawan ureueng nyang syukur Allah. Ka hana tasyukur tieb jeuem. Dalam seumayang nyan beurôh tanyoe ureueng syukur. Geuyue seumayang ngat rôh tanyoe ureueng syukur nikmat. Alhamdulillahirabbil alamin, surah Fatihah. Oleh nyan tanyoe hana tinggai-tinggai seulaweuet karena perintah Allah Taala, "Shallu 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu." Meunyoe gata ureueng meuiman, meuseulaweuet sabe keu Allah. Meuseulaweuet beuleu keu Muhammad. Pakon meunan, "Innallaha wa malaikatahu." Allah Taala sendiri bersalawat. Pakon keu han geubi tinggai seumayang? Ureueng hana seumayang ku, Allah Taala tan geupeujaweueb, Nabi tan, keu Nabi tan geumeuseulaweuet. Allah Taala keu Nabi na geumeuseulaweuet, pakon tanyoe hana tapeubuet? Kon nyoe masalah, rayeuk salah tanyoe. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Doa tahiyat tanyoe lam seumayang. Nyan pane doa nyan? Ata Allah Taala kheun keu Nabi Muhammad watée malam Isra dan Mi'raj. Langsong Nabi droe geudeungoe Allah Taala nyang ucap. Tanpa huruf, tanpa suara. Tapi Allah Taala memberikan kekuatan kepada Rasulullah untuk paham. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." I Nabi hana tuwoe keu geutanyoe. Na meudeh kali Nabi keu ka beureh, "Alhamdulillah ya Allah. Ka na angkat lôn ya Allah, ka neubi seujahteura keu lôn, neubi rahmat keu lôn." Kon nyan nyang geutôi Nabi. Peue? Geusambot salam Nabi lé, salam Allah Taala lé Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ya Allah, bék lôn tok neubi rahmat. Adak nabi-nabi laén beusama ngon lôn cit. "Wa ala ibadillahi shalihin." Umat lôn hamba Droen, ya Allah. Keu umat lôn hamba Droen nyang saleh, neupeuseujahtra, ya Allah, lagée neupeuseujahtra lôn. Ingat keu Nabi geutanyoe. Dubna sayang Nabi geutanyoe. Man takhianat cit lom nyoe. Nyang keujeuet, ureueng hana seumayang nyoe hana yum. Ureueng hana seumayang nyan, cit brok that nyoe. Dubna brok ureueng hana seumayang, leubeh brok ureueng hana seumayang ngon Iblih. Bék neumiké göt that. Oh, kutuba gadeh meunan geukheun. Ék sampai ré göt Iblih ngon ureueng hana seumayang. Memang nyoe. Intang toh ék jeuet keu nyoe? Ah, meunyoe tanyong intang toh ék jeuet keu nyoe, tajaweueb. Iblih hana jisujut keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang keu soe hana geusujut? Keu Allah. Soe göt Iblih ngon Nabi Adam? Soe göt Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Brat kubacut bak kujaweueb, ya, sabab keunong droe ku nyan. Berarti tanyoe gohlom deuh, gohlom geubantu lé Allah mengakui kita dalam kekurangan. Nyan han seb lom jak beuet, berarti nyan patre geutanyoe untuk turi droe, gohlom seb ku. Gohlom treb keukuatan, gohlom seb keukuatan untuk leumah keukurangan nyang na dalam jiwa geutanyoe nyang geubenci lé Allah. Soe brok Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Brok ureuëng hana seumayang. Peue sabab brok ureuëng hana seumayang? Iblih hana jisujut keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang langsong hana geusujut keu ureuëng bri peurintah. Oh, hana geutem sujut lé ureuëng hana seumayang, keu soe han geusujut? Keupada nyang memberi peurintah. Keu soe hana geusujut nyan? Keu Allah. Iblih euntak ngon singoh item sujut keu Nabi Adam. Iblih euntak ngon, peue geuh? Iblih euntak ngon singoh item sujut keu Allah Taala. Iblih euntak ngon lusa mantong diharab geupeumeu'ah lé Allah. Ilakée lé Iblih beugeupeuamphon lé Allah. Teuma hana jadeh item taubat kareuna syarat hana galak nyang meucut. Syarat Allah Taala geupeutaubat Iblih, geuyue sujut bak kubu Nabi Adam. Oh, han item sujut geuyue dong-dong siat. Han item dong-dong geuyue lewat mantong jeuet cit. Ipeugah lé Iblih, "Ikée meunyo nyan syarat, adak hana meu'ah sijeuet." Nyan nan paléh lé Iblih nyang geutanyoe mah. Tapi Iblih ék diubah filem. Ipeugah singoh mantong ka kazab, buka deungoe haba biya nyan. Ha, kon buet. Dan ilôn pih hana kuat deungoe haba lôn. Hana kuat palha pih. Ilôn tugaih peugah. Tapi beutakui, ureuëng hana seumayang leubeh brok bak Iblih. Iblih watée geusujut keu Nabi Adam barô han sujut. Ikheun lé Iblih, "Ilôn ya Allah, meunyo keu jih hana kusujut, meunyo keu droeneuh, adak hana neubeudôh lé pih hana kubeudôh." Iblih, peurintah lôn. "Inni amartuka an tasjuda li Adam al-an." Inoe kupeurintah kah sujut keu Adam. Hana, ya Allah. Adak barangkaban hana kusujut. Fakhruj, teubiet kah lam syeuruga. Hana masalah, ya Allah, nyang bék sujut keu jih. Geutanyong lé Allah, "Ma mana'aka an tasjuda li Adam?" Peue urusan kah han ka tem sujut keu Adam? Nyoe ka peurintah lôn, pakon han ka peudeh. Masalah, ya Allah. Putra nyang ka jeuet keu raya that masalah bak kah? Malaikat hana goe masalah. Malaikat hana turi jih. Malaikat ka turi that. Kuturi, ya Allah. Intan tah ka turi. Göt lôn ngon jih. Soe peugah bak kah göt kah ngon jih? Lôn peugah, ya Allah. Pakri ka teupeue göt kah ngon jih? Khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin. Neupeugöt lôn bak apui, neupeugöt jih bak tanoh, bak tanoh. Mat apui ngon tanoh soe göt? Göt apui. Soe peugah? Aku peugah ilôn. Berarti kah uroe nyoe ka kameulai lawan lôn, ya? Hana kulawan lôn droeneuh, ya Allah. Teuma bék nyan nyang bi peurintah hana galak ku ilôn. Macam model, hai tem Iblih. Meunyoe keu droeneuh, ya Allah, ilôn sabe kutem. Ureuëng hana seumayang han geutem sujut keu Allah, soe paléh? Paléh ureuëng hana seumayang. Bék lé tatinggai seumayang. Brat ngon Iblih tanyoe, ngon Iblih jih. Ka jeuet nyan taseumayang, ha? Tinggai-tinggai lé. Ha, seumayang nyan peurintah Allah. Ha, untuk malam nyoe tapeuteh inoe, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan dari Teungku Hamzah. Di kampung dari Alue Udeb. Jadi pertanyaan, apabila sidroe teungku imum geubaca doa tapi hana geuteupeue arti nyang geubaca nyan, pakriban huköm jih? Geubaca ju dang-dang geuteupeue. Hana geuteupeue lé nyan, geuteupeue lé Allah. Nyang penting até geubaca nyan beupah. Hana geuteurimong doa lé Allah Taala kon gara-gara hana teupeue arti, han seb syarat meudoa. Lagée bunoe tapeugah, tameudoa bak Allah. Tapi nyang tateurimong peurintah ata gob. Tameulakée bak Allah. Nyan hase han geubri lé Allah. Cuman nyang gét lé ureuëng nyang meudoá beugeuteupeue. Beutatem nyang meurunoe. Meunyoe basa Arab han jeuet, geumeudoá ju ngon basa Aceh jeuet, ataupun ngon basa Indonesia jeuet. Man soe gét tameudoá basa Aceh ngon basa Arab, gét basa Arab, karena basa Arab nyan adalah bahasa pilihan. Meunyoe teukeudi bahasa geutanyoe, nyan kan bahasa Al-Quran. Geumeudoá lé ureuëng ngon bahasa nyang hana geuteupeue arti. Nanti lagée doá-doá bahasa Arab nyan. Hana habéh geuteupeue arti, geubaca roh dan beutôi. Tapi yakin lagée ibaca, lagée ikheun lé babah, meunan ikheun lé até. Insya Allah, keu doá nyan sah. Ha. Syarat han sah doá, hana roh. Meunyoe ka roh nyan si doá. Hana peue-peue. Meunyoe ka tameudoá, meudoá ilée buroh droe dalam keubaikan. Bék salah-salah meudoá teuh. Bék tameudoá bak Allah Taala talakée nyang hana that peureulée. Ha, Nabi geupeurunoe bak Siti Aisyah, wakrek lagée doá geupeurunoe. Allahumma inni nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nyan doá nyang seuring that geupeurunoe lé Rasulullah keu Siti Aisyah. Tanyoe nyang tapeureulée tameudoá bak Allah, "Ya Allah, inni nas'aluka ridhaka." Lôn kulakée bak Droe, ya Allah Taala, ridha. Meunyoe ka neubri ridha nyan, lôn ka bérée. Asai ka geuridha lé Allah Taala nyan ka aman. Peue lé makna ridha? Taradin an taradin. Radin an taradhi. Meuridha-ridha, bacut-bacut taho. Meunyoe ka geuridha nyan ka geumeudamé lé Allah. Ha, berarti nyan, teungoh uroe kiamat hana that masalah-masalah that. Hana paih bacut-bacut sapat lewat laju. Pakon? Ka bérée. Nyan makna ridha. Inni nas'aluka ridha wal jannata. Dan ilôn ya Allah Taala hana kulakée nyoe, kulakée jih bak Droe. Lôn ureuëng meuiman. Nyang lôn lakée bak Droe ya Allah, neubri syeuruga keu lôn. Keupeue keuh? Ya Allah, lôn ka kusaba inoe donya, neubri syeuruga teungoh meuninggai lôn. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, lôn meulindong bak Droe. Bék neutiek lôn lam nuraka, ya Allah. Pakon? Bahaya that nuraka nyan. Sabab na nuraka khusus nyang geujok lé Allah Taala keu ureuëng hana seumayang, nuraka Sakar. Malaikat mantong hireuen geuh. Lam Quran meutuléh, "Ma salakakum fi sakar?" Geupeugah lé malaikat, "Ubena ureuëng nyang ka kuintat lam nuraka, meusidroe ureuëng gohlom tamong keunoe lam nuraka nyoe. Fir'aun, pat sagoe jih. Namrud, pat sagoe jih. Abu Lahab, pat likot jih. Awak kah bukon keunoe." Pakon man nuraka nyoe? Ubena nuraka nyang paleng parah nyoe keuh nyoe. Peue nan nuraka nyoe? Sakar. Kiban hi, inoe leungkap azeub. Man Fir'aun, hana leungkap that. Ubé-bé paih keudroe sagai. Meunyoe inoe leubeh. Geutanyong lé Malik Zabaniyah, "Ma salakakum fi sakar?" Peue buet keu ikah lam donya sampoe uroe nyoe lam nuraka nyoe tinggai? Geujaweueb lé ureuëng, "Ilôn laén hana salah aku. Ilôn geuh akai ku." Meunyoe geuh akai bukon teukeunong, nyang na salah lôn bacut. Pat, "Walam nakun minal musallin." Peue arti? Geupeugah Nabi, "Walam nakun fid dunya minal musallin." Ilôn malaikat sabeutôi jih hana salah ku that. Beu sagai salah. Dan tipu atau pu? Salah lôn beu sagai, hana kuseumayang. Oh, ka beutôi nyoe. Meunyoe nyan ka peugah salah bacut, ka beutôi nyoe rayeuk. Sabab ubeuet bak kah raya bak Allah. Tamong. Lheueh tamong lam nuraka, aneuk gunci nuraka geurhom u dalam. Boh gunci luwa ngon geurhom teukeudi u dalam. Kiban teubiet ngon kiban tabuka. Man na reuncana teubiet? Duh. Lam Quran geupeugah, "Falamma yuridu ay yakhruju minha u'idu fiha." Ureuëng nyang na lam nuraka kan jak plueng bak bintéh nuraka tu. Watée ka toe ngon bintéh nuraka geuneuk ék, u'idu fiha. Peue makna u'idu fiha? Lagée ureuëng kuet padé lam tika. Geumat bak ujong tika geureutôh meutumpôk bak teungoh lom. Nyan keuh meunan ureuëng nuraka teuka toe ngon binéh, geujak malaikat, geumat, Geusalop, rhot bak rhot lom. Hana teubiet-teubiet. Bèk ilèe nuraka nyan, meunuraka wailun hai tateun. Na di nuraka wailun, ureueng seumayang tamong nuraka wailun. Seumayang pakriban? Taseumayang salah, hana seumayang salah. Hana taseumayang tamong nuraka sakar, taseumayang tamong nuraka wailun. Kon nan. Jadi, tabeuet nyoe meuteukang khan. Geupeutamong lam nuraka wailun, meunyo taseumayang hana timang watèe. Alladzina hum an salatihim sahun. Artinya, alladzi yuakhiru salatihim ila akhiri waqtih. Orang yang mengeluarkan sembahyang hingga keluar waktunya. Seumayang leuhô poh 1, taseumayang lé geutanyoe poh 4 sigoe ngon asa. Nyan beungèh keu Allah. Alladzina hum an salatihim sahun. Peue arti? Nyang peurtama, peuteubiet seumayang luwa watèe. Nyang keudua, nyang taseumayang nyan han ipeuteuntèe lé até, hana khusyuk até. Lalè. Leubeh rakaat, anté rakaat. Ureueng meusaleuem lheueh Fatihah. Tagura-gura ureueng seumayang. Teungoh tabaca, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Nyan lheueh peue keu nyan, innaka hamidum majid. Pakon ka keunong? Até taduek tahiyat, at-tahiyyatul mubarakatus salawatul waladdallin. Ladôm ureueng karek rayeuk geumeusu sampéng tanyoe deuh tadeungoe, taneuk khém han tadeungoe. Karek rayeuk ju geumeusu, nyan hana bèrèh.